Hola amigos, estamos en un nuevo video para el canal. Más duro que no se te dio nada. Duro. Ay, ¿qué importa? Perdón. Hoy Bueno, voy a sí, hacer un nuevo video video. sobre un Baile. sobre un baile de Miku. No digas el nombre. Ay, No me gusta que nadie más sepa de quién es. no. Ya. Ok. Y lo voy a Ya. bailar. Sígueme. Pero ¿por qué me lo sé? Adiós y espero que les haya gustado. Sé que no tengo el disfraz del baile, pero espero que les guste tanto. No olvides suscribirte a mi canal de Frozen Congelar. Adiós. Y dale like.